gallu siarad Saesneg, Cymraeg, Eidaleg, Ffrangeg a Siapaneg. Ac mi wastad yn licio dysgu llawer o ieithoedd eraill, ond sgen i ddim amser. Heddra dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 4 blynedd. Dwi'n dod o Canada yn reiddiol, ac pan o'n i'n ifanc, o'n i'n dod i Aberdyfi a fy ngwyliau achos oedd gan fy nain bwthyn yno. Nes i adael Canada pan o'n i'n 20 oed, ac wedyn nes i symud i Siapan ac bues i yno am 2 blynedd. O'n i'n astudio mewn prifysgol efo myfyrwyr Japanese, ac oedd yn lot o hwyl. Nes i ddysgu Siapaneg pan o'n i yno. Pan o'n i'n 17 oed, o'n i jyst wrth fy modd efo'r cerddoriaeth Siapaneg, ac o'n i eisiau deall y geiriau, o'n i'n gwrando arnyn nhw. O'n i jyst mwynhau ieithoedd yn gyffredinol. Ar ôl Siapan, nes i symud i'r Eidal, a dyna lle nes i gwrdd â fy ngŵr, sy'n hanner Ffrangwr a hanner Eidalwr, ac daethon ni yn ôl i Gymru 5 mlynedd yn ôl. O'n i wastad wedi meddwl dod i Gymru hyd yn oed pan o'n i'n ifanc. Dwi'n mwynhau y ffaith bod fi'n gallu cyfathrebu efo pobl gwahanol ac dod i nabod nhw trwy eu iaith eu hunain. Dwi'n defnyddio lot o ffyrdd i ymarfer fy Gymraeg. Dwi'n defnyddio app o'r enw Anki, sy'n gweithio fel flashcards ar-line. Dwi wedi bod yn defnyddio Say Something in Welsh hefyd. Dwi'n mynygu dosbarth yn Hywyn ers 4 blynedd, ac dwi'n rhedeg sesiynau yn y Llyser yn Hyd, y cinema sydd gyda ni yn Hywyn. Ac mis yn ôl nes i ddechrau wefan o'r enw Wylen Welsh, ac nes i ddechrau i helpu ddysgwyr fel fi i dallt pethau eitha cymhleth fel y gramateg a geiriau anghyffredin. Os wyt ti'n mynd i wlad wahanol ac dim ond siarad yn dy iaith, yn Saesneg, wyt ti byth yn dod i nabod y pobl sy'n byw yno go iawn.